insango insango okanye insango ayisanquni ndihamba ndiyothatha ipilisi phaa ndiyadibanisa mangingatshaya zona ndizoqhula. I won't blame e-pills because e-pills zinceda abantu because ngoku awufumanise ukuthi okanye maybe umuntu uyagula lilo sick akagula yiyo ne uncedwa yintoni ukuthi zeza pilisi ezi pilisi zeze zinala ama-ingredients angantoni ane-cannabis inside them ezinceda abantu. Ewe ziyabanceda ngolo hlobo olo but ke ngoku bona bafumane laa mentality kaloku yoba okay cool since ke ngoku because of baqale ngantoni into yenzeka ukuthi ilo ntuzana ithi ifikelele apho into abaqale ngayo yintsango and then ke ngoku bafila ukuthi no ngoku andizukwazi uba okay ukuthi ngoku ayisakwazi ukuthi mayindithini mayindinyuse ilo ntuzana mayindenze high ke ngoku ke babona uba ukuthi